llwynog a fi draw ma'n helpu Mabon heddi, am fod e mor brysur. Credwch neu bido, dyma'r pedwerydd blwch blodau iddo fan hyn. Dyma'r ffordd i daro'r hoelen ar ei phen, Dyma'r ffordd i daro'r hoelen i deud blwch blodau phen. Dyna ni. Chi'n gweld, mae yna gystadleuaeth fawr yma heddi, os, i ddewis yr arddore yn y pentre. A mae pawb wedi gofyn i Mabon i wneud blwch blodau pren iddyn nhw. Nawr te Mabon, sawl un o'r rhain sy'n fynd i bwy nawr te? O, dwi'n gweld, un i Lowri, ie, 2 i Bwni Binc ac 1 i Sara. O'r gorau te, wel, Dered Llywelyn Llwynog a thi di helpu fi roi nhw yn y trailer fan hyn. Nawr te, dyma ni. O, hew, maen nhw'n drwm iawn da ti. Beth, Mabon? O, ti wedi defnyddio pren caled iawn. O, i gwneud nhw. Greda i hefyd. Maen nhw'n gadarn iawn da ti. O, diar gobeithio bod digon o le yn y trailer. Dyna ni, un arall ar ôl. O, dyna ni. Iawn te Llywelyn, bant ni i di Bwni Binc, dwi'n meddwl. Hwyl fawr i ti, Mabon. Dyna ni. Galw'r planhigyn yma te, Sara? O, pansy, ia. Wel, dyna enw tlws ar blanhigyn tlws, ynddo? O, ti'n ei gadw o yn y tŷ yn ystod y geia, ia. A dod â fo allan i'r ardd yn ystod yr ha. Wel, mae o'n fel iawn. Gobeithio bydd y beirniad yn cytuno fo ni'n de. Sara, mae'r pridd yn y potyn yma yn sych grymp. Wel, well i ni fynd i'n ôl dŵr sy'n neu mi fydd y blodyn wedi gwywo i gyd. Beth ydi gwywo? Wel, gwywo ydi mynd yn llipog yn sych a marw fel yna. Mae'n rhaid wrth ddŵr. Felly, y peth gorau i ni wneud ydi mynd draw at yr afon a rhoi dŵr yn y can bloda yma. Llenwi'r can bloda efo dŵr i ddyfrio'r planhigyn ynte. Dwi'n gwybod, fallwn ni alw yng ngweithdi Mabon ar y ffordd hefyd i weld os ydi o wedi gorffan dy flwch bloda fi. Tyd yn dy blaen. Helo na Mabon. Ydi flwch bloda Sara barod? O, ar y ferchog. Mae Sara fi na eisiau mynd draws yr afon gyntaf Mabon i nôl dŵr i roed i'r planhigyn ynddo. A mi alw ni nôl ar y ffordd yn ôl o'r gora? O, wela i. Mae Geraint a Llywelyn wedi mynd ar blychan barod. Wel, Sara, mae well i ni fyrsio draws yr afon, neu mi fydd Geraint a Llywelyn wedi galw yn y tŷ, a neb adra. Brysia! Nawr, gan bwyll Llywelyn ysgweli di'n dda achos i ni wedi cyrraedd. Iawn te. O, helo, Bwni Binc. I ni wedi dod ar 2 flwch blodau mai ti, wrth Mabon. Be gym ni roi nhw? Fan hyn ar y llawr, efe? O'r gorau te. Dyma ni. O, ti am i fi roi'r blodau yn y blychau ti? O'r gorau. O, mae'n drws iawn hefyd. Dyna ni te. Iawn. O, a gyda llaw, pob hwyl yn y gystadleuaeth y prynhawn ma. Hwyl i ti. Dered Llywelyn. Mlaen â ni at Sara nawr. Meical a Hiwgyn? Beth yw'r holl chwerthin ma? A beth sy'n y blwch ma o'ch ochr chi te? Cyfrinach? Sneb i gael gwybod? Cyfrinach? O, wel te. Dered Llywelyn, ewn ni draw i weld os oeddi Sara adre. Dyma ni. Helo. Helo. O, diw Sara ddim adre. O, well i ni fynd draw ar blwch arall yma at Lowri te. Deredi. Llywelyn, peidiwch â mynd. O, dyna falch ydyn ni'n ydych chi ddim wedi mynd. Wel, o'n i ar fi'n gadael i weid y gwir. O, Sara, dyma dy flwch blodau di wrth Mabon a'i dynnu fe mas i ti gael gweld e'n well. O, da ti'n hoffi fe? Meical a Hiwgyn? O, newch chi fod yn dawel os gwelwch yn dda. Mae Geraint yn trio siarad efo Sara, a dos dim modd clywed dim byd efo'r holl chwerthin gwirion ma. Mae nhw wedi bod fel yna trwy'r dydd. Ers i nhw gael y parsel na trwy'r post y bore yma. Parsel? O, beth sy'n yn y parsel ma te? O, na, sneb yn cael gwybod. Na. Cyfrinach, medden nhw. Wel, Sara, wyt ti'n meddwl bod gen ti ddigon o floda i rhoi yn y blwch ma? Na? Wel, mae well i ni fynd draw at siop 9 felly'n dydi i brynu peth. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr. Dered Llywelyn, well i ni fynd draw at Lowri, dwi'n meddwl, ar blwch ola yma. Trod i'r tractor. Helo, Lowri. Helo. Di
dod yn y blwch blodau di. Dyma fe i ti. I ti am i fi roi'r blodau yma yn y blwch? O'r gorau te nawr. Mae rhaid i fi fod yn ofalus nawr. Ie, na fe te. Dyna ni. Ble ges ti'r blodau yma? O'r Penri Penguin i fe. Da iawn wir. Rydym ni yn trin y blodau. Rydym ni yn trin y blodau. Rydym ni yn trin y blodau. Dyma ffordd ar hawdd ac dyna ni. Mae yn edrych yn lliwgar iawn nawr, Lowri. Ond mae rhaid i ni fynd. I ni wedi addo cyfarfod ar beirniad. A dyle'r bws fod na erbyn nawr. Hwyl i ti. Wel, brysia, Sara, mae'n rhaid i ti benderfynu pa un o ti isio. Yr un pinc yma iawn o'r gorau. Ydy, mae o'n neis iawn. Tyd, neu mi fydd y beirniad wedi cyrraedd. Ond deud y gwir, Sara, synnwn ni ddim nad ydy Mr a Mrs Beirniad wedi cychwyn ar eu taith o amgylch y pentref yn barod. Sara, edrych ar ardd Bwni Binc yn neis yn dydy. Swn i'n deud bod gan Bwni Binc siawns dda iawn o ennill. Ond beth am ardd Hewkin te? Neis iawn wir, ond does gyda ni ddim amser i edrych ar yr ardd. Mae'n rhaid i ni roed y bloda yma yn y blwch a rhoi dŵr iddyn nhw hefyd. Bydd yn ofalus o rwan, gosod y bloda yn y blwch. Dyna ni. A rhoi dŵr iddyn nhw. Rydym ni yn dyfrio'r blodau, rydym ni yn dyfrio'r blodau, rydym ni yn dyfrio'r blodau, i'w cadw i gyd yn iach. Diar, wyt ti'n clywed y bws na, Llywelyn? Dyle fe o ma nawr. Dyma fe ar y gair. Croeso i bentre Falabalam, Mr a Mrs Beirniad. Dyma chi. Nawr, dyma llawer iawn o waith da chi'n neud, chi'n gwybod. Mae pawb wedi bod yn brysur iawn yn tacluso ei gerddi, oeddi'n wir, ac yn chwynnu ac yn plannu ag ati, ynddo fe. Welly ni ddechrau gyda Lowri, dwi'n meddwl. Bant a ni te. Dyma ni. Odi chi'n iawn. Mae Lowri wedi bod yn hynod o brysur. Mae werth gweld i garddi, wedi gwir. Iawn te? O'r gore, nawr ewn ni draw at Nain, dwi'n meddwl. Ie. Nawr mae Nain wedi bod yn brysur iawn hefyd. Mae rhaid i ni gyfadde, odi wir. Helo, Nain. Gai gyflwyno y beirniad i chi. Na chi? Wel, Nain chi'n gweld sydd yn cadw siop y pentre. Iawn? Wedi gweld digon? O'r gore te. Awn ni draw at Bwni Binc nawr, dwi'n credu. Mae Bwni Binc yn hoff iawn o arddio, chi'n gwybod. Dyma ni. Welly fi weithio chi hefyd. Bwni Binc sy'n tyfu'r moron gorau yn y pentre. Hi sy'n ennill y gystadleuaeth fel arfer, chi'n gwybod. Iawn te. O'r gore, wedi gorffen. Dwy ardd sy'n ar ôl nawr. Gardd Sara a gardd Hewkin. Diolch man te. Helo bawb. Helo. Ne, Teddy Pink. Dyma dy hoff flodau di. Sara, dwi'n siŵr dy fod ti'n falch dy fod ti wedi dod ar hein allan o'r ti. Hewkin a Michael Mwnci. Peidiwch â chwerthin, newch chi, dos dim byd yn ddoniol. Pidwch cymeryd sylw ohonyn nhw. Maen nhw wedi bod fel yna drwy'r dydd. Ti'n gynhyrfus rwan, Sara? Yn fath o'n y ti sydd wedi ennill? Ish nawr, achos mae'r beirniad yn barod i weid pwy sydd wedi ennill. A'r ardd ore yn Falabalam yw gardd Hewkin. Fe sydd wedi ennill y tlws arian hyfryd yma. Na hen dro, Sara. Ond mae'n rhaid dweud mae gardd Hewkin yn ddigon o'r yfeddod yn dydy. Ydy wir. Nawr te, ar rhan y beirniad mae yna bleser gen i gyflwyno'r tlws hyfryd yma i ti Hewkin am yr ardd ore yn Falabalam. Llongyfarchiadau Hewkin. A llongyfarchiadau i Michael hefyd, achos mae Michael wedi bod yn helpu Hewkin yn dydy. Dwi'n siŵr bod yna arogl hyfryd ar y bloda yna. Mae ti te? Be, Sara? Does na ddim ogla ar yr ein. Beth am y lleill na? Dyma ti te. Be, Sara? Dwi ti ddim yn meddwl mae bloda iawn ydy'r hein? Be sy'n bod hynny a? Wel, does dim byd yn bod arna i, ond mae rhywbeth mawr yn bod ar y bloda yma. Nid bloda iawn ydy'r hein, bloda plastig ydyn nhw. Blodau plastig? Hewkin, rhag dy gwylid i yn ceisio twyllo ar beirniad. Beth?
dim dy syniad di oedd e. Syniad Michael oedd e. Wel, dim ots da fi, syniad pwy oedd e i chi wedi ceisio twyllo pawb. Wel, yw chi'n beth gwael i wneud ynde. O, diar yn ôl. Dwi'n meddwl dyle fo gael cosp. A finne hefyd. Wel, hiwcyn o bawb, dwi'n syni arno ti weid y gwir. Dwi'n meddwl ddyle ti fynd draw a Michael i siop 9 i helpu ddi chwynnu yn yr ardd am bod ti wedi whare tric ar bawb. Twt, twt. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr. No, hiwcyn. Bloda plastig. No, oedd e'n dric da ddod o dde. Direct, fi draw dati.